chapa. Tuni nikhon Litan Sareikhong area Tangkhul ten nasatah a Polo Veng ahin hal lhah uva, sopi u le nao tamtah in le lou neilouva genthei hahsatna ana toh ho kithopina in Kuki Channel family, adeh a Kuki Channel neipa Malsom Vaiphei, ama hahpatna jal in, kithopina hiche isopi ho dingin tuni hin ama thalheng in kahung thah uvin, hiche tuchung seh a panna ahipon, ama hi Meitei toh namgal inei uva pat a hi hiche Kuki Channel family ho hi nasatah a nam le nam a dinga, tha le jung a hung pang jou hih jongleu, nei le gou a hi phatsa pang jing ahiuve ti hi tunia iga phondoh peh u ahin, tunia hi hiche Lamlai Chingphei relief camp a hi aman in ngansi dungjui uva, akhutu lamkai cheh hijongle veng tunia hi ama ngailutna jal a chu ama min a hi hiche isopi ho kithopina hi thil le lo themkhat kahung thah u ahi ti hi kaga phondoh ahi, kakipah e. Hello, tuni Kuki News hin ve jouse nabonchauvin lem nahiuvin. Tunin kipah umtah in, Kuki Channel family hon project ina bolpau chu pehdohna ho jong ana kinei thei tai ti ho jong hi mu ahin, kipah um lheh jengin, hichena a hi CoTU lamkai langa Defence Leader pa ahin, aban le Joint Secretary ahin, Pu Lamminlun Singsit, aman jong hita chu igam inam gentheina ho hi pohnatna lentah nei a hi defence pa toh hin aphat chenga hi keiho hin aboina ho kasei khom jiuva, hita chu genthei hahsatna ho hi kitho khom ding tia chu galboi tila pat a pan ana kila jing ahin, tuni 27 February 2026 ni a hi pehdohna ana kinei thei tai ti hi mu ahin, thuseina jong chu iga ngaisai tauvin. Hiche hi athengtah a chu janhi a chu pehdoh ding dol ahin, ahinla, Kangpokpi District langa hi accident aum jeh a, boina jat chom chom ana um jeh a chu tuni a deliver ana kibol ahin, phondoh theilou tampi jong ana kipen. Hiche ho vang chu, eiho, Kuki Channel Family WhatsApp Group langa chu abona update hung kibol a, hung kivetsah jou ahitan, tuhin imu thei ho cheng chu neocha ihin vet diu hintin, tuni i topic diu ahile open war phondohna nei ti ahin, open war kon phondohna anei ham ahilouleh tua hi itobang gal um ham ti jong hi hin sei u hitin, chule Tangkhul hon Assam Rifle ho hi illegal nahiuve tia jong hi, ana nouvin, hita chu akhosung nasan uva jong hi ana lutsah pouvin, Kuki chate toh kijopmatna jouse jong hi khahtan ding, tuhtan dinga hi nasatah in numei ho hin pan alauvin, asun ajan umtalouva, mei akidet uva pang jeng u ahi ti ho jong hi mu ahin, abanbana hin sei u hitin, Kuki chate phatetah a tua hi Pathen langa i on uva, Pathen toh kitho a ilam jotna ho hi Pathen toh ijot khom louva ahile, hita eiho khat le khat phatchomna ding leader kahi nai tia, eima lunggel a inampi kong itolgot nauva ahile, imasang u hi hung boi lheh nalai ding ahi ti chu ga phondoh thei u hintin, tuhin i topic uva hung lut u hitin, Kuki Channel family hon hapta ni jen, hita chu muntin lhangtina um kanam mite ho jouse tepna hung kinei a, hichea pan ihin lah nauva hi Litan langa kona genthei hahsa a, a in alou kihal lha a, ahilouva ahile chenna ding gihna ding neitalouva, tuletua relief camp a um ho hi neh le chah hahsatna gentheina atoh jeh uvin, hiche lang ho kithopiu te tia chu pan ana kila in, koi in atoh tam pen ham, koi in atoh lhom pen ham, ahilouleh koi koi hung pang ham, mi ijat in pan ilah u ham ti ho chu nichenga update hapta ni sung chu ihin bol u ahin, hichea muntina um US lang chan hihen, Israel lang chan hihen, ahilouleh Manipur gamsunga um hihen, Nagaland gamsung, Assam gamsunga um Kuki chate umna jousea pan hin la ho jouse nachung cheh uvin avelin kipah thu iphong uvin. Hichea eihon pan ilah jal uvin, tuni hin isopi galjam hon jong kipah tah in ana kisan uvin, aneh ding achah ding ho jong pehdohna thei chance inei tauve ti chu, phondohna ihin nei u ahin, hapta ni jen hitia chu ana kitao lele a, muntina kithopina hung ho chu tua hi atah kiso a, amun tah in aga kilhut tai ti ho jong hi mu ahin, DI khat ki hire a, hitia chu kilhoh jeng ahin, kipa um lheh jengin, hichea pan hin la ho jong lunglhadai louva, igam inam in genthei hahsatna ahin toh a, ngaichatna ihin nei uva ahile, hiche sanga hoijo le phajo a pan ilah kit diuvin jong, tunia pan hin la ho jouse avelin kahin temin, hiche amun jong hi gamla lheh jeng ahin, Kangpokpi a kona CoTU Defence pa ahin, Joint Secretary pa ahin, amanin jong hitia chu kiphal tah a, gache uva, artist ho nasan gei jong ana kipui uva, hitia chu, aga thah lut nauva, imi isa gentheina ho, eihon pan ilahna ho pa hi, amaho jal a hitia chu amun galhung thei ahin, hijeh chun CoTU Defence langa leader pa ahin, aban le Joint Secretary pa ahin, amani chunga jong avel avelin kipah thu iga sei kit uvin ahi. Akit teng jongle lunglha lou helin kanam mite ho pan ilah kit diuvin jong avelin kahin temin ahi. Tuhin KZC hon, IGAR thahpa Major General Gaurav Sharma ama hi lemna ana nei uve ti ho jong mu ahin. Hiche hi eiho dinga hi tua hi politics phatecha a ikichep louva, igamsunga vaihom ding le mopo ding ho hi, hoitah a loi le gol banga ikisem louva ahile, ilhahsap diu ahi, ti ahi, inam lamkai KZC hon jong kimupina ana nei uva, igamsunga, inam sunga hahsatna gentheina ho jong hi IGAR pa koma hi aga lhut uvin, hitia hi kagamsung u um ahin, keiho Kuki chate hi hiche tobanga genthei kahiuve tia jong hi, thu umdan ho lhutna le vailhunna ti ding ham, lemna ho aga nei uvin, hitia chu kimupina ho jong aga nei uve ti chu hichea hi mu ahin, KZC keu ahipon, KSO langa leader pa jong aga jauve ti ho jong hi mu ahi. Aban kit a hi Kuki Inpi South West Sadar Hills a kona lampi thu a hetsahna ahin bolna ho neocha ga ve kit leu hen, jing nikho date 28 February 2026 Saturday a pat Kanggui Songpi lamlhahna lampi angaiya banga lamlha thei ding ahitai ti hi phondohna ahin bol uvin. Gate ho vang hi a timing masanga tobanga hi tho ding ahi ti hi, phondohna ahin nei uve ti jong hi mu ahin. Hiche ilamlhah nau jong hi Milong hon eihon peh nau hi sot ahitan, ahinla eihon jong keiho jao louva, nanghon nahon uva, keiho toh kinoptona umlou tia chu chomkhat ina khongai u ahin, ahinla, official tah a chu Kuki Inpi South West Sadar Hills ho hin jinga patna angaiya banga gari lhai pan ding ahitai ti hi, thuphon ahin bol uve ti chu ihet thei diuva ihin tahlang kit u ahin, ahinla kanam mite ho kaga seibe nom chu hiche langa lamlha ho jong hi chingthei tah a ilamlhah diu ahitai. Ajeh chu tua ichen khompiu Ponsan Sil ho hihen, Milong ho hihen, akigotna ho hi ahoipon, apanlahna ho hi, lungdam aumpon, hijeh chun ichena ivahle nauva hi Pathen songa ilamlhah diu ahi ti jong chu avela kaga phon hintin. Tuhin declaration khat ahung umin. Hichepa hi gave leu hen ITEC a kona, thuphon ahin. Hiche hi masanga patna ahin, tua gal aum jeh a kisei ahipon, district ahung kihop jah a kona jong chu ana kisei jing khat ahin, tua jong hi ichen khompiu Milong ho kigot dan le amahon kagam ahi, hiche lai kei a ahi, hi khuche lai kei a ahi tia aphat chenga inam mipite asuhboi jing jeh uva hi, tua hi, hiche Jiribam District a um ho hin, keiho Jiribam District a ka um pouve, ahilouva ahile kivaihopna mong mong a jong kana jao kha pouve. Masanga pat a Pherzawl kivaihopna ngen a na kitong ahin, ahinla tuni chan geiya government in phatecha a hiche chungchang a vai ahop lou pa hi phamo kasa uve. Keiho hi Pherzawl District a um kahiuvin, Pherzawl District sungin eihop ahin. Keiho hi ahithei ahile official tah a phondohna nei neipeh uvin. Jiribam District a hi ka um nom pouve. Hiche keiho kami kasa jong akitoh pon, ka kivaihop dan u jong akitoh poi tia chu, haosa ijat ham khat hin, hitia chu government henga hi lekha ana pelut kit uve ti ahin, amin ho jong hiche vai kitahdoh a, a seal ho toh, a chairman hina toh, ama min toh hitia chu signature phatecha a kibol a, ITEC panlahna jal a chu, lekha ana kipelut kit in, hiche keiho kho hi, keiho tribal kahiuvin, Jiribam District a ka um nom pouve. Pherzawl District joh a um ding ka nom uve tia hi lekha ho ana pelut kit uve ti chu, Chief of jat chom chom na ti chu, abon uva haosa ngen ahiuvin, haosa hon jong hitia chu, sign ana bol uva, ana pelut u ahi ti chu ga phondoh u hintin, aban kit le eiho nam sunga tu le tu a, adehset a Zomi group ma hi aha kiso lheh jengin. Hichea kisei hi ahile Pu Ngulsanglur in jong, hitia chu ama MLA hina letterhead ho mangcha a hi Hmar gam semdohna dinga tohgon anei tia lekha ahin tahdoh u ahin, ahinla lekha hi phatecha a kisim ahile chun khuti lom lom a khat le khat kibung khenna dinga athuseina ho jong hi aumpon. Pherzawl District sunga hi bank ni koilutna dinga tohgon ana nei ahi bouvin. Ahinla akampau manpa hi Hmar ram tia ajih jeh a hi ichan ham khat a ilunghang kit u ahi bouvin na. Ahivanga Pu Ngulsanglur in jong tu chunga, popular government aga join pa chu ideilou u ahi. Ahinla hichea thu kijih pa vang hi asetna aumpoi. Ajeh chu, Pherzawl District sung chu ama mopohna ahi dungjuia chu State Bank khat le Punjab Bank khat koilut ding tia tohgon anei ahi bouvin. Hichea hi imacha asetna aumpon ahinla hiche chungchanga jong hi Pu Ngulsanglur in ajat jat abol e, Hmar gam atuma sem ding hiti khati abol e ti eiho hi ipha pouvin. Thu hi sei ding dan min asei khel ahile hiche lai chu hitia hi sei ding ahi ti pa sanga hi kidemna ho hi hat kit uvin. Hijeh chun hichea jong hi asetna ima umlou beh khat ichan ham khat a iga dem pau vang hi ahoipoi ti hi mu ahin. Ahile langkhat langa asei kit u chu Kuki chaten Kuki Inpi Manipur mangcha a hi atuma Kuki land ding athum kit uve ti hi chu hichea hi na. Kuki land Union Territory with Legislature athum uve. Hiche Zomi hon akihetpi poi ti hi chu. Ahile hichea kisei chu alangkhat na eiho hi ibonchauva Kuki ahi kiti ahin, hichea hi asetna umlou ahi alangkhat na chu. Eihon tu le tu a ithum u chu separate administration na UT with legislature ti chu ahin. Hiche toh chun akikalna umlou hi chu. Hiche jong hi asetna imacha umlou hi chu. Ahivanga asetna ding iga hol teitei uva hiche langa Hmar gam akiseiyin, hiche langa Kuki gam akiseiyin, ahile Zomi gam hoilai ham ti hi chu amaho seidan chu na. Hiche ahin, hijeh chun tu chunga jong chu Lamka District athum kit u hi chu. Lamka District ahin thum kit u le, boija ahin, amahon asei be kit nauva chu ahile Churachandpur District sunga Pherzawl ana kikailhah uvin Pu Ngulsanglur lamkaina a hi, Pherzawl hi Hmar District a kikoi uvin, adangse hi Kuki chate a danin akiseiyin, Zomi te a jaopoi ti hi chu alungkim lou nau hi na. Hiche chu ahin, ahinla alangkhat na chu ivet na hile hiche tobang chu imacha umlou ahi. Tua hi Kuki chate hin ilunggel u chu ahile mi jouse Kuki ihiuve. Hmar hihen, Zomi hihen, Thadou hihen, a Vaiphei a koi chu hijongle. Hiche ho chu Kuki ihiuve tia chu Kuki min a ana thum u ahi bouvin. Ithum u, idoi pau, akikalna imacha umlou hi. Tua Pu Ngolsanglur in hichea ama letterhead mangcha a thu aseina pa jong hi phatetah a veleu chun, asetna umlou chu bank ama constituency sung ahi jeh a chu. Hichea hi ama hin ahithei ahile bank um hen tia khantouna dinga chu tohgon anei ahi bouvin mo a Margam ati jeh thu bou a chu, boi u ahin, ahilou langkhat a ikilah khah jeh uva ilunghang u ahin, hichea hi lunghanna ding aumpon, ahinla hichea Kuki Inpi Manipur in memorandum apehlut pa vang hi adihlouna khat chu adang ahipon, tuletu a Kuki chate ikiloikhom nau KZC kinei ahin. Hiche tobang memorandum ipeh diuva ahile chun, kiloikhomna eiho sunga kiloikhomna neo neo ho a hi ipeh lou diu ahi. Tunia jong hi Kuki Inpi mi ijat ham khat alungkim tapoi ti jeh a chu KZC ana kisem ahin. KZC chun tribe jouse represent bol hen iti uva ahile, hiche tobang memorandum ipeh diuva ahile, KZC min a chu ana kipe hen lang hile, tunia hiche tobang hi thu soh lou ding ahi na. Hiche chun ahithei ahile, akit teng le itiham khat na, igam inam a dinga hi thum le doi khat inei uva, igam inam represent dinga thil khat ibol uva ahile, i tribe pumpi kiloikhomna dan a inei u, KZC tia imin vo pau hi, imin pohsah uva, amaho hin memorandum hihen ahilouleh condemnation hihen ipi hijongle, hitia chu center henga lekhathot ding um jouse, PR um jouse hi amahon bol u hen lang le, tunia hi KZC bou chu kioimo ding, koiman jong a-oimo lou maithei ahi. Hiche tobang chu um ding ahin, ahinla tua hi eihon atumtum a, eiho tribe sunga kiloikhomna a, vai ihop uva ahile, hiche tobang thilsoh ho hi um ji ahin, hijeh chun akit teng le lamkai hon jong chingthei tah a vai ihop uva, hitia chu igam inam a dinga ithum pau va hi nungchon lou ding ahi. Ajat jat thum a tua hi, separate administration with legislature ti pa akitahsan tapon, district thum u hitin ahilouleh, Sixth Schedule thum u hitin nungchon lou ding ahi. Amaho a kona imacha donbutna um nailou ahin, tuletu a jong hi mi jousen alunggel uva chu Kuki chate vang amu thei mong ahi ti pa hi ahitan, ahinla phat vang chu lut ding ahin, hijongle imu lelna diu, imu louna diu imacha doubt jong umlou ahi. Hichea hi, tin le ha thua ipan diu ahi ti jong hi avela kaga sei hin tin. Aban le tuhin ichenkhompi ho lunggel hin seikhom kit taute. Hiche janhi 25, janhi masalanga 25 February 2026 nikho a chu Zeliangrong ZUFK ho hin Raising Day ana mang uve ti jong hi mu ahin, a 16 lhinna ana man u ahin. Eiho a toh iti ahile chun kum ijat ham khat a chapang ahi na. Ahivanga chu tunia amaho hin thu asei u le keiho indigenous kahiuve, keiho khuti kahiuve, keiho khati kahiuve atiu. Ahivanga chu ijakai a hi amaho hi chapang jo ahi. Hijeh chun kanam mite ho chingthei u hitin, tua jong hi amaho hin ichung uva hi thilpha mong mong agel lou ahi. Hijeh chun hichea athusei ho pa hi het ding khat chu tia, topic ahung kikoi in. Hiche iga het diu khat chu amaho hin tuletu a hi amaho gamkai sunga, district sunga, thil kibol ho jouse amaho het louva bol thei talou ding ti hi chu. Hichea hi kani lei kibol ho, ahilouva ahile drugs trafficking ti chu drugs ho pole ho, ahilouva ahile, thal pole ho, ahilouva ahile German Road, Tiger Road tia lamlen kisem ho, su kem kikoi ho, hiche ho hi dan dihlou tah a kikoi ahi. Keiho phalna bei a kikoi ahi, ti hi ahin. Amaho government jong ahipouvin, central government le state government kihoutoh chan a su kem koina ding ho jong hitia chu propose abol uva, amaho seiseina a eiho kinung ahipouvin. Hiche su kem sumang ding ahi tile kisumang a, hiche laiya nakoi diu ahi ti kikoi ahipouvin. Hijeh a chu hiche asei nom uva ahile center toh kimaito a sei diu ahin, tua hi amahon eiho koma asei u hi i hetthem diu khat chu eiho sung target kibolna a thu kisei ahi bouvin. Lamlen kisem ho jong hi village to village tina, kho khat le kho khat kijop tona dinga lamlen kisem ho bou chu kisem phat u ahin. Tua hi eihon hiche highway hitante, khuti hitante tia lentah a ikeh uva, agam u isuhset nau jong imacha umlou ahi. Hijeh chun ahithei ahile, ichenkhompi ho lunggel hi aphapoi. Tunia jong chu South West Sadar Hills Kuki Inpi hon jong lampi hon ding chungchang asei uvin. Ahinla, ahin phon tah uva ahile chun inampin lamlen ho jong phatecha a gat diu ho jong tahsan aumin, hijongle alamlha ho hi chingthei tah a ilamlhah diu ahi. Tua amaho lunggel a eiho khat le khat ikijot tona pau hi imacha kipolou hi chu ahivanga chu government dan dungjuia legal tah a akham theina diuva chu amahon asei u chu kani pohna anei uvin, drugs trafficking in amang uvin, drugs ho pohna lampi in amang uvin, koimachan la check pon anop nop akipoh uvin, thal ho akipoh uvin ti ho ahi. Ingoh u hi chu. Ahivang eihon hiche chu kibol lou chu. Ahivanga chu government dan dungjuia legal tah a government in a support theina dinga chu dan dihlou tah a hi Kuki chate eingoh khum uva ilampiu hi khah tante ding, khat le khat kichonto theilou ding, hiche ahung kichotto jing uva ahile eiho igamsung u hi ijo lou diu ahi ti hi chu amaho lunggel. Hijeh a chu khat le khat akichotto pau hi khah tanpi ding, hita chu genthei tah a koi ding ti pa hi tohgon anei jing u ahin, ilamlhah nau hihen, ineh hol nau, ichah hol nau houva hi kanam mite ho chingthei u hitin, Pathen chate ihiuvin, Pathen thu toh kitoh in, sum le pai ihol nau hihen, neh le chah ihol nau hijongle, thilpha bol u hite, eihon, kani le ibol uva, ajat jat ibol uva, mi ahung kimatdoh ahijongle, drugs ho toh hung kiman khom ti ho pou, ium jeh uva jong hi, ihamlelna khat u ahin, kanam mite ho, avelin hin sei kit inge, khamtheina langa, itu ichateu, khankho ho jong hi, imit tah uva, imu u ahitan, hiche tobang igama sumang u hite iti uva ahile, tunia hi lamkai ho jong kati tapoi, nam sepai ho jong kati tapoi. Minu mipa ho mopohna ahi, nangma insung kisuhtup leu chun, tunia igamsung, inamsunga, drugs khama, zombie banga, lamlen panga, sirin so kichoiya, tou ho khu umlou ding ahi. Minu mipa ten, sum le pai ingaichat nauva, ichate makho ding igel lou jeh uva, hiche tobang hi igamsunga uma, min eingoh jongle kikilom lom jing ahitan hijeh chun, minu mipa te jouse kanam mite, ahithei chan in hiche ngau hite, hiche tilouva jong sum holna ding tampi aumin, Pathen in an ngol dinga koima achate asem poi ti hi ilunggel uva ikikoi diuvin jong avelin kahin tem kit in ahi. Aban kit ahile langkhat langa Ukhrul District hihen Kamjong District hijongle hiche langa Tangkhul numei ho hin lamlen ho hi akhah uvin tua hi ajat jat thu dihlou tahtah hi asei uvin. Assam Rifle hon Kuki thingnoi ho ana kithopi uvin. Burma gamsunga Kuki thingnoi ho ana hin puilut uvin, India gamsunga Tangkhul ho ana suboi uve ti hi chu. Hiche ding, hiche thu ho hi ging inte ti jeh a chu Central Government in hiche border ho hi fencing bol ding tia tohgon ana nei chu. Ahile akham chu koi ham, amaho maman akham u hi chu. Amaho maman tile hen tua hi, Naga hon ichan ham khat a Nagaland a um ho bang chu akho khu akeh khat na um hi chu. In khat bang chu akeh khat na kihom jing hi chu. In veranda langkhat na chu iche ahile India, langkhat langa iche ahile Burma, hiche tobang kho jong chu aum jeh a, Nagaland sunga Naga ho khun fencing bol ding hi aphal lou u hi chu. Ahivanga hiche Tangkhul ho hin tua hi panlahna phatah a nei kit uva fencing bol lou ding tite chun tua hi Burma gamsunga kona Kuki thingnoi ho nahin puilut uvin, India gamsunga nahin thahlut uvin, aboi lou tengle nanungsol kit jiuve. Hiche tobang hi Assam Rifle ho le Kuki thingnoi hon nabol uvin nakitho uve tia hi ngohna abol uva, agamsung uva hi Kuki toh kijotmatna jouse jong hi khahtan ding, tuhtan ding, lamlen ho hi suhset ding. Assam Rifle ho mong mong jong agamsung uva lutsah talou ding. Agamsung uva hi amaho NSCN ho le a volunteer ho hi phatetah a kigotna neisah ding ti hi tohgon anei u chu. Alim ho jong, a video ho jong social media ho dunga chu imu diu ahin. Sunchang laitah a jong hi meisel akidet uva, pang uva ahita chu Assam Rifle ho hi illegal nahiuve tia hi ngohna abol uvin ahile. Hichea sepai pa hi alunghan dandan hi a leader khat jong chu hinantin. Tangkhul nupi khat in Indian Army khat illegal nahi aga ti chu. Ama jong chu lunghang mama jing ahin, hichea lim ho jong iga veleu chu Assam vang kalha lou ding ahin, ahinla social media dungdunga chu ina mu diu ahin. Adang danga chu tampi ahung kitahdoh in, hichea seina a jong chu, kei Indian Army khat nangin illegal nati ahile, nang ipi nahi ham, hiche India hilou ham atile, India hi tikit tho, ahivanga India gamsung ahi a, Indian Army khat illegal ti jeng jong chu iga gel lai le chun hinge, hiche a leader pau dinga jong hi lunghan chu um tho ahi na. Katina chu Meitei hon amasa a jong chu illegal migrant atiuva, Kuki chate terrorist atiuva, ahile, hiche chu a meaning ipi ham tile, ahet lou chu na, Meitei nu chun, hiche chu Kuki te tina ahi, hiche chu hiche kiseina ahi ti ajou jou asei jeng chu, hiche tobang taima chu, tu chunga jong hi Tangkhul ho hin ipi kiseina ham jong ahet lou chu. Thu asei pau, sap pau asei ho hi, min asei nai ti tobang ahi, thu amo sei uva. Ahinla, hichea kalhangsap hi, ipi kiseina ham. Hiche kaseidoh pa chun, ipi aseina ham ti pa, helou hela, asei jeh a chu hichea Indian Army pa hi lunghang hi chu. Hiche lunghang a, iti kei India gamsunga Indian Army khat nangin illegal neiti thei ham tia chu ana kinelpi ahi e ti chu ga het theina diuva neocha iga seisau ahin, chule Meitei gamsung neocha ga sei kit le, Meitei gamsunga jong hi tu le tu a jong hi thingnoi akop kop a mat mat jeng u, nikhat le nga, nikhat le ni, thum tia hi amat jing u ahin, ahinla hiche Meitei gamsunga jong hi tu le tu a hi Kuki chate hi aning aning a, thinglhang lang hihen, phaicham lang hijongle, melma tobanga inei phat uva hi, Meitei ho hi neokhat ong thol jep u hita chu tua hi. Agamsung uva, dukan ho jong akithah sep uva, company jat chom chom hung lutna hita chu, khosa kit pan u ahitan. Ahinla hiche Imphal khopi sunga hi Punjabi ho ni ahung lut in amaho traditional dungjuia hiche chemjam achoipa imu diu ahin. Hiche chemjam ahin, chemjam ho kipoh a chu ahung uva, traditional phatah a kivan uva hung u ahi chu. Ahung ahile hiche mall neipa, dukan neipa ti ding ham, manager pa hin kolpao kithipsah tah a chu, hiche tobang ho hi kiphal lou ahi. Na thal u, na chemcha u koi uvin lang, lut uvin atile, hiche chemcha ahipoi. Hiche keiho dinga ka custom u ahin, Canada a um kahiuvin, Canada langa jong hi ka koilha khapouve. Keiho hi, hiche hi ka culture u ahin, culture dungjuia chu kivan kahi pouvin, keihon hiche chemjam hi mangcha a thilse jong kabol khapouve, tia hi ana donbut ahile Meitei pa hi kiphaosah tah chu apui lele a security ijat ham khat jong hi akou va, ana deldoh got ahile hiche te hin video ana bol uva, social media ana lhadoh uva ahile tua hi Sikh kiti ho, Punjabi ho hi ichan ham khat a lunghang u chu Meitei te chunga jong hi na. Meitei te chunga jong hi ichan ham khat a lunghang hita, ka custom khat u noise tah a thu nasei tia hi mi tampin social media a jat chom chom aseina ho jong khu ivet na ahile Meitei ho pha, ahouna ho khu thupha mong mong a ahouna ho um talou ahi ti jong hi mu ahi kit in, tu le tu a hi Meitei ho jong hi boi lheh jeng u ahin, agamsung u aboi jeh a chu amahon chemcha ahin kipoh u hi akichat lheh jing dan u ahin, ahinla Punjabi teni hin, hiche hi keiho culture ahin, hiche tobang hi um khalou ahi. Indian Constitution dungjuia jong hiche kipohle ding le hiche tobang nga kivan theina ding hi keiho Indian dan dungjuia chu umsa ahi tia jong hi aseiyin, ahinla Meitei pa hin ana hethem poi. Hijeh chun nasatah in kinelna ho jong ana umin, social media dunga tu le tu a hi nasatah in a viral e ti jong hi mu ahi kit in ahi. Tuhin open war tia phondohna nei hi koi ham ti hin sei taleu hen. Hiche hi Pakistan hon asei u ahin, Pakistan ho hin Afghanistan against a hi open war phondohna ana nei uvin, gal open tah a ti chu kiphong tah a phondohna anei uvin, Afghanistan khopi Kabul a jong hi, hita chu bomb ho jong aga lha uvin, mi 133 lang jong athi e ti ho jong hi Pakistan ten thuphon abol uvin. Afghanistan te news a kona chu ivet kit na hile, Pakistan te vanleng khat jong akikap lhai, F-22 ho jong akikap lhai ti ho jong hi asei uvin, ahinla imacha akichen chet vang hi akimu poi, hijongle Afghanistan gamsunga capital a hi Pakistan ten bomb hita hi aga khi uvin, hiche bomb akhih nauva hi mi 133 vang chu athi e ti pa vang hi phatecha a confirm ahin, hiche khel a jong hi athi tam dinga hi ginmo ahi. Ajeh chu hiche bomb akhih nauva hi building ijat ham khat jong atoh kha ahin, hiche building in adel pha mihem jong hi um inte ti hi ginmo ahin, tu le tu a Pakistan le Afghanistan dinmun jong hi ichan hung hi ding ham ti jong hi seithei ahipoi. Ihet diu khat chu Pakistan gamsung hi, a district alen jopi khat, alen pen khat hi Baluchistan ho chu ihet diu ahin, Baluchistan hon jong tu le tu a hi state chom ti chu, country chom adel lai tau ahin, keiho jong atum a kivaipoh ding kahi uve ti ahi. Pakistan army ijat ham khat jong hi atha jiji u ahin, ahile Afghanistan chu akom tah ahi chu, hita hi um kit ahin. Ahile hiche ho toh hin ahung pankhom uva, Pakistan army ahin do diu ham, ahilouva ahile Pakistan te hin tua hi anei agou ho mangcha a hi, hiche Afghanistan gamsunga nuclear ahin mo man kha diu ham ti jong hi seithei hilou ahi. Ajeh chu Pakistan te hi masanga pat a nuclear ana pe uva jong hi vannoi leiset in ana dem nasatna pen u chu hiche hi ahin, Pakistan gamsunga thingnoi ijat ham khat um ahin, hijeh chun nuclear akipe a, amahon tha anei uva ahile, anop phat phat a ahin jah diu ahin, rules phatecha a country dang banga, itobanga gal len um jongle tua vetsahna Ukraine le Russia jong nasatah a kiboi chu. Ahile Russia in nuclear anei chu. Ahivanga tuni chan geiya ajah lou hi chu. Hiche chu ahin, ahinla hiche tobanga chu Pakistan hung um tahen lang le Pakistan te hin aki control jou diu hinam. Hijeh chun Pakistan ten nuclear anei pau hi aphapoi ti ahi. Nasatah a complain ana bol u ahin, tua jong hi imacha boina khuti tah a asang jong um behseh lou, ahivanga chu Baluchistan te ahin, ahilouva ahile Taliban Pakistan ho hin aphat chenga government attack abol jeh uva chu Afghanistan ho angoh uva hita chu bomb aga khih jing pau ho bang hi ivet na hile chun itiham khat na agamsung hung boi hen lang, a government hung collapse ding dan a hung um hen lang hile, nuclear ho jong hi ahin jah mai thei ahi ti hi, tu le tu a vannoi a gam dang dang ho tijat pen chu hiche chu ahi ti chu ga phondoh thei u hintin, tuni Kuki News mangcha a igamsung hihen, gam dang ho hihen, thil umdan ho ihin phondoh thei nau hiche chan chu ahin, adehset in Kuki Channel family a pan hinla a, igam inam hahsatna a pan hinla ho jouse avelin kipah thu kahin phong kit in ahi. Tuni Kuki News hin ve a hin ngai ho jouse nachung cheh uvin kakipah in, nabonchauvin Pathen in phatthei naboh jing tauhen. Kapa chapa, Kuki chapa.